Di Armando Fusaro vi reciterò Problemi 'e core. Na vota chi teneva 'o core malato era bello fritto e arricettato. 'A gente diceva: "Uh, che peccato, è muorto 'e subito". Mo invece, pe vulere 'e Dio, 'a scienzia ha fatto tanta passe annanze. Oggi si vai 'o Monaldo o all'ati spitale, te fanno 'o bypass o te mettono dint' 'o core nu tipo d'apparecchio ca 'o core viecchio e stanco addeventa giovane e scattante. E cu chesti tre parole l'encomio aggio voluto fa a chisti miedeche, nfermiere e scienziate ca cu grande capacità hanno ditto vicino 'a morte: Signora nera, chisto p' 'o mumento ha da continuà a campà.